Tɛmɛ bi kɛn ɛ ɣɔn. Bikɛ lacdiɛn bi kɛn ɛ ɣɔn. Ɛn tɛmɛ bikɛ ŋar kɛ mac. Balantia kɛnɛ Tottenham bikɛ ŋar yɛn tuɔɔk ɛ tɛmɛ. Ka dhol mi wa kam yaŋ dhol Balantia Europa League. Yec ka dhol mi teri ni mi gar dhol Tottenham. Mi la cɔal Gareth Bale. Yec, yec, ka dhol mi jiɛ ɛlɔ̱ŋ gari. Ɛ tɛmɛ jɛn tukdɛ tɛmɛ bi wä rɛc. Kɛn dhɔl bi ŋar bi kɛn ɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ tekɛ ni̱n ni ŋuan kɛn kɛ rɔ̱kiɛn mi jek. Cikɛ rɔ̱diɛn jek ɛn walɛ. Kɛ cäŋ walɛ kä. Ya, cikɛ bɛ rɛc, ɛ tɛmɛ bia kɛ nɛn kɛ kɛn tin, kɛ kɛn gaat tin ŋa̱r ɛ walɛ, mi la cɔal i̱ Tottenham kɛnɛ Balantia, ŋa̱r kɛn ɛ tɛmɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Cikɛ ŋa̱r yɛn, ci kɛn go̱r kɛn ɣöö bi kɛn ɛ tuɔɔk, ci kɛn ɛ ku tho̱ŋ tuɔɔk, ɛ jɛn tukdɛ nɔmɔ ni ŋa̱r, kuanɛ pal rɔ ram piny banɛ kulɛ guic. Kɛn dhol jɛn ɔn yaŋ jɛn ca thöpɔ. Jɛn ca thöpɔ dhol ŋee jɛ ɛlɔ̱ŋ. Gar mɔ ca miɛth ɛ gɔaa mal. Cɛ nyɔk gaa dhol mi tet in ɛmɛ gari. Cɛ thöp. Jɛn ɔn kä kurɛ lɛl jɛ ɛ gɔaa bɔ. Lɛrɛ cɛ rɔm ŋɛ ni kɛ tet. Gaa dhol mi tet in ɛmɛ gari. Kä cɛ ŋuɔkɛ. Kä cuɛ kulɛ nyɔk ŋukɛ. Yiɛth kɛ diŋ a. Kä nyɔkɛ kä kuɛ lɛr. Ka dhol mi tet in ɛmɔ ka dhol lɛr yɛ kurɛ kɛp yɛ kɛ tet. O mi wa kurɛ wä nyɔ naŋ a dhol Balantia cuɛ naŋ, cuɛ naŋ, cuɛ naŋ kä cu thuk. O ca kurɛ wä nyɔ jek gɔ. Ka dhol jiɛ mi tet in ɛmɔ gari. Yɛ kurɛ lɛr ciɛ kɛp yɛ kɛ tet. Dhol mi jiɛm kä tet in ɛmɛ. Ay, dhol Balantia, ala ɣöö jɛn ca mi̱eth ɛ gɔaa, ci kɔcdiɛn mi̱eth ɛ gɔaa. O, ca kur jek, ɛ dhɔl Tottenham. Wa, ka dhol Tottenham. Yiec mëë wee naŋ, mëë wee naŋ. Dhol ciɛɛdɛ kɛnɛ kɛn. Yiec dee ca ni kɛnɛ kɛn, ka dhol mi jiɛm mi tet in ɛmɛ gar ci naŋ ɛ kui̱ mi, ci bɛ bi lɛl kui̱ mɛ. Ayo, ka dhol ka. Cɛ cɔr. Duni ɣöö bɛ jek bɔ nyɔk. Ŋuɔ̱t ɛ wëë kɛ wä nhiam. Cɛ nyɔk jek ɛ nyɔk. Cɛ nyɔk ka̱m däman. Cuɛ nyɔk cuec, cuɛ nyɔk cuec. Cɛ nyɔk ka̱m däman. Ka dhol mi tet in ɛmɛ gari. Ɛ? Cuɔ̱ŋ ni kɛ rɛydiɛn. Cɛ nyɔk ben kɛ kui̱ mɛ dhol Balantia. Cɛ nyam. Ɛ? Kɛ kaŋ i̱. Cɛ nyam. Ka dhol mi tet in ɛmɛ ka kurɛ lɛr ciɛ kɛp jɛ kɛ tetdɛ. Yiec. Ka dhol jiɛk, dhol jiɛk ɛlɔ̱ŋ dhol Balantia. Ay, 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 yaŋ mëë wee wä lɛl. Mëë wee wä nyɔk ŋuɔk, cuɛ nyɔk ŋuɔk, cuɛ nyɔk käm däman. Ɛ? Cuɛ nyɔk thöp däman nyɔk. Cɛ ŋuɔk. Ɛ? Cuɛ nyɔk ŋuɔk nyɔk, cɛ ŋuɔk. Ɛ? Oh, cuɛ nyɔk jɛ ka dhol mi ci wä lɔŋ ka very fantastic goal ka dhol mi tɛri ni. What? What the heck? Ka dhol jɛ dhol. Dhol Tottenham mëë wee ŋuɔk. Ɛ? Kä cuɛ dee naŋ raar, kä cuɛ ŋuɔk, cuɛ käm däman. Wa, dhol dee cani ɛ kɛ Gareth Bale gari. Kɛ kur mëë kuël ɔ cuac cuɛ kulɛ cuɛ, cuɛ kulɛ cuɛ, cuɛ kulɛ cuɛ jɛ. Wärärä! Ga yaŋ goal gari. Dhol ma dee cani ɛ kɛnɛ ŋa, kɛnɛ Gareth Bale. Ka dhol jiɛ alɔŋ gari. Celebrate. Be celebrate it. Cuali Soldadi. Ka dhol mi jiɛ alɔŋ gari. Yee, cɛ yɔrɛ rɛc dhol mi la cuali Soldadi. Kä Tottenham. Yɔrɛ jɛ nɛc, kɛ minit ni ti cop 29. Ka dhol mi jiɛ alɔŋ gari. Kɛ tɛ ca nyɔk tɔk nyɔk. Ga ci wuni ci dhɔl Balantia ku kɛ jiɛk. Cu ku kɛ jiɛk a bi ku leny tap. Ii, ga dhol mi jiɛk. Cuɛ nyɔk ŋuɔkɛ, cuɛ nyɔk ŋuɔk, cuɛ nyɔk ŋuɔkɛ, cuɛ nyɔk ŋuɔkɛ. Ga dhol jiɛk mëë kuɛ. Ay, ay, ay. Ɔ dhɔl Tottenham. Cuɛ nyɔk jɛ kui̱c mɛ. Cɛ kurɛ cɛ kuɛ raar. Waa, ga dhol mi te di na ga. Lɛr cɛ ca wäŋ yɛn. O, ca nyɔk jɔri. Tɛmɛ yi kɛn tok. Ca thop. Cɛ kam däman, ca ŋuɔk. Cɛ nyɔk thopni. Ay, ga dhol mi jiɛk te di nɛmɛ gar. Ay, Soldadi. Yiec, yiec, ga dhol jiɛk, gat cɛ riɛɛr kɛ riɛɛr mi jiɛk mec. Dee pa̱a̱r ɛ kɛn ɛ kɛn. O. Cuɛ naŋ, cuɛ naŋ, cuɛ naŋ. Kuɛ naŋ dho̱l jiääk garɛ mi la cuali Dipo Sak kɛnɛ Wal King. Ɔ gat dho̱l jiääk teri nɛmɔ cɛ ŋuk i̱ yuri rɛc a yi. Gat dho̱l jiääk. Ay ay ay. Ɛ tɛ dho̱l jiääk mëë wee wä nyɔk thop däman. Cuɛ thop däman mi la cuali Soldadi. Gat dho̱l jiääk mëë kuëë lɔ naŋ kɛ kui̱c mi̱i̱k cuɛ kulɛ naŋ kɛ cuec, cuɛ kulɛ naŋ kɛ cuec kɛ cuec kɛ cuec kɛ cuec cuɛ cin ɛ yuri kɛ di. Okay. Cɛ kɛn. Okay, ɛ tɛ cuɛ nyɔk naŋ nyɔk. Cɛ thop. Cɛ yaŋ thop, cuɛ thop, mëë kuëë yaŋ lɔ naŋ gat dho̱l. Mëë kuëë yaŋ lɔ naŋ, cɛ thop. Cuɛ kulɛ, mëë kuëë, ay, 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 gat dhɔl jiääk tɛtɛ ti̱ti̱ gal. Kurɛ mëë kuëë lɔ thop, cuɛ ŋok, cuɛ nyɔk ŋok nyɔk, cɛ kap däman yee. Gat dhɔl jiääk tɛtɛ nɛmɛ garɛ, lɛrɛ cɛ kurɛ cɛ kɛpɛ jɛ kɛ tet, gat dhɔl jiääk tɛtɛ. Ay, mi la cuali Saŋ Sɔŋ. Saŋ Suguru Sɔŋ. Gat dhɔl jiääk garɛ. Nɛ, ka gat jiääk ɛlɔ̱ŋ gat. Suguru Sɔŋ. Lathɛ jɛ rɛc kɛ minit ti 300. Ay, ay, gat dhɔl jiääk ɛlɔ̱ŋ garɛ. Ca kur nyɔk tuɔɔk nyɔk, kurɛ diɛn däk piny. Kɛ 1-1. Mi la cuali half time. Gat dhɔl jiääk ɛlɔ̱ŋ garɛ. Ɛ jɛn tam diɛn nɔmɔni. Tottenham kɛnɛ Tottenham tëëkɛ 1, ti Valencia tëëkɛ 1. Ci kɛn ŋa̱riɛn nyɔk tuɔɔk nyɔk. Cɛ ŋok, kurɛ mëë wee thop. Cɛ nyɔk ka̱m däman. Cɛ nyɔk ŋok, cɛ ŋok. Cɛ ka̱m däman, cɛ ŋok. Cɛ ŋok bɛ tɛth, gat dhɔl jiääk, cɛ nyɔk ŋok bɛ tɛth, gat dhɔl jiääk ɛlɔ̱ŋ gat. Ay, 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 ay. Yiëë, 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 yiëë. Mëë wee nyɔk naŋ, mëë wee nyɔk naŋ, cɛ ŋok. Mëë wee nyɔk, yiëë, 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 dhɔl mi la cuali King Paul. Oh, oh, cuɛ nyɔk ŋok, cuɛ nyɔk ŋok, mëë wee naŋ ɛ cam, i̱ kuɛn i̱ rɛc, kɛ doc, oh, gat dhɔl jiääk ɛlɔ̱ŋ gat yiëë. Penalty. Tämɛ, ɛmɛ la cuali penalty. Hee, ca Valencia ni ca moc kɛ penalty. Ɛ dhɔl mi la cuali Soldadi, gat dhɔl mi jiääk. Ji̱n mëë wa yaŋ wä Kuoth, mëë wee wä naŋ. Cɛ yaŋ la cɛ yaŋ wä dui̱r gat dhɔl jiääk ɛlɔ̱ŋ gat lɛr cɛ ca cok yɛn kä jɔk gat dhɔl ɛmɔ. Kɛn mi̱th ɛ gɔaa. Dhɔl ɛmɔ gat jiääk gat. Dhɔl mi la cuali Soldadi. Cɛ kur dui̱r duundɛ ɣöö tëëkɛ kɛl. Cɛ nyɔk tɔ̱ nyɔk. Wa, gat dhɔl Valencia mëë kuëë kur lɔ nyɔk naŋ. Ya ca yaŋ ɣaar. Mi luni ɣöö a free kick. A bɔl kiper, gat dhɔl jiääk ɛlɔ̱ŋ gat. Cɛ ŋok, cɛ naŋ, cɛ naŋ. Dhɔl a lɛr ciɛ cɛ guic, kä guic. Mëë wee wä naŋ, Soldadi. Cɛ ŋok kɛ, cɛ nyɔk ŋuɔk nyɔk. Oh, gat dhɔl jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kurɛ lɛr ciɛ käp ni jɛ kɛ tet ɛ gat jiääk rɛr nɛmɛ gat. Ciɛ. Ciɛ, mëë wee kɛ cɛ gɔl. Kä ca Kuoth ɛ free kick, tämɛ ca gat ca moc kɛ free kick. Tämɛ yaŋ mɔ ba yɔt ɛ tɛ, kä ci däman i̱ ŋa̱t i̱ cuɛ gir. Ay, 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 Suguru Sɔŋ. Tämɛ. Oh. Dhɔl ŋa̱rä kɛ nambär mi cop 12. Mi wee kurɛ wä naŋ, mi wee naŋ kɛ cuec. Ram mɔ cuɛ nyɔk käm däman nyɔk, cuɛ nyɔk naŋ kɛ cuec. Go̱rɛ wee bɛ yaŋ kulɔ wä gɔk kɛ kui̱ mi. Gat dhɔl jiääk tɛt inɛmɛ. Mi wee käm däman kui̱ mɛ cop kuɛn i̱ rɛc. Gat dhɔl jiääk ɛlɔ̱ŋ gat. Yiëë. Kurɛ lɛr ciɛ kɛpɛ ni ɛ tet ɛ ya cɛ rɔ bar kɛ yaŋ. Oh, dhɔl Valencia. Ciɛ, mëë ku kɛn kurɛ diɛl ɔ nyɔk rial kɛ nyɔk. Ca nyɔk mac. Tottenham ni, mëë ku lɔ riɛr kɛ riɛr jiääk, mëë ku lɔ riɛr cɛ kurɛ nyɔk thil imu. Cuɛ ku ka̱m däm. Mëë ku kɛ kurɛ diɛl ɔ rial kɛ. Kɛn Valencia ni. Ay, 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 kurɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ŋok. Ca nyɔk jek ɛ ji̱ Tottenham, mëë ku kɛ kurɛ diɛn lɔ nyɔk rial kɛ nyɔk. Ay, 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 dhɔl mi la cuali däman Soldadi. Ka dhɔl jiääk gat. Oh, ci däman gër. Cɛ thop, dhɔl jiääk. Cɛ nyɔk ka̱m däman, Cɛ ŋuɔk, cɛ thöp. Tɛmɛ cɛ thol da̱a̱du cɛ nyɔk kɛm da̱a̱n cɛ gar ma bi kam da̱a̱n man nyɔk. Yiëë mëë kuɛ lɔ nyɔk naŋ nyɔk ka dho̱l jiäk gaari. Nɛ cɛ naŋ jɛ kɛ raar. Kɛ a cɛ ka dho̱l jiäk ka dho̱l mi bɛc ɛlɔ̱ŋ gaari pɛt ɛ ciɛ mac. Cɛ ŋuɔk. Ay, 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 ka dho̱l jiäk gaari. Ka dho̱l jiäk mi wee ŋuɔk däman soldadi. Cuɛ nyɔk kɛm däman kɛ kui̱ mi. Cuɛ kulɔ nyɔk kɛ puɔr kɛ kui̱ mi. Kurɛ ca jek kɛ dhɔl Valencia. Mëë ku kɛn kurɛ diɛ lɔ rialikä. Cɛ thöp, cɛ ka̱m däman kɛ Azpilicueta, mëë wee nyɔk naŋ, cuɛ naŋ, cuɛ ka̱m däman, cuɛ nyɔk thöp kui̱ mi, mëë kuëë lɔ naŋ, mëë kuëë lɔ naŋ, ŋukɛ, ka dho̱l jiäk ɛlɔ̱ŋ gaar, mëë kuëë wä thöp kɛ dɛriɛn, ëë diɛŋ mi di̱i̱t, ciɛ cɛ dee la̱th ka dho̱l jiäk gaar, yiëë, ka gat mi tet inɛ, kurɛ lɛr ciɛ kɛ bɛ yɛ tɛth. Oo, dhɔl Tottenham, cɛ ŋuɔk, cɛ kurɛ naŋ raar. Bɛr go̱r kɔ ba yaŋ mɛ ba yuɔr. Ɛ dho̱l mi la cuali. Ay, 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 bi gar jiäk rɛc di. Ay, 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 gar mɛ bɛ rɛc. Ay, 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 soldadi. Cɛ ca soldadi gɔl. Ga mëë wee wä naŋ, mëë wee wä naŋ. Kanɛ nɛnɛ barɛ nya, kanɛ nɛnɛ da̱ nya. Cɛ ɛ wa ŋuɔk kɛ jɛ. Ka dho̱l Valencia mëë kuëë lɔ naŋ, mëë kuëë lɔ naŋ, Valencia mɔ bɛ jɛ lɔŋ a ga jiɛ, jiɛ, ga dho̱l jiɛ lɔŋ ga. Ay, jiɛ, jiɛ. Oh, tɛmɛ kurɛ cɛ dɛk piny kɛ 90 minute, kɛ 90 minute, tɛmɛ cɛ dɛk piny kɛ 1 kɛ 1. Loc kɛ rɛc nyɔk. Ciɛ. Tekɛ kɛ rep minini. Kɛ rep guäthni. Tɛmɛ cikɛ luɔc rɛc nyɔk. Cu cikɛ ni nyɔk tuɔk ka dhɔl kä cikɛ gua̱cni kui̱c nyɔk. Kä cikɛ rial, cikɛ ŋa̱ri rial kä kɛn dhɔl Tottenham. Ŋot ɛ kanɛ ni jek a dhɔl Valencia. Kar mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ. Mi wee thöp. Ca yaŋ thöp. Cɛ ka̱m däman. Cɛ nyɔk thöp däman. Ca yaŋ thöp. Kɛɛri cuɛ ka̱m kɛ, cuɛ dholi jiɛk, ka̱r jɛn yorɛ rɛc, kɛ cɛ nyɔk puɔr nyɔk, ka dholi jiɛk, cɛ bɛrɛ nya dee ja̱ ŋuɔk. Yiëë, ka gari jiɛk tɛri nɛmɛ gari. Ɛ jɛn ɛ moc ni bɛrɛ nya ci lo̱thɔ. Cɛ, mi wee naŋ, cɛ ŋuɔk kui̱ mɛ, cɛ. Mi wee thöp, ka dhol jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Dhol Valencia mi wee wä naŋ, mi wee wä naŋ, mi wee wä naŋ, kurɛ cɛ ŋuɔk. Ka dhol jiɛk ɛlɔ̱ŋ gari. Mi wee nyɔk ŋuɔk cɛ ŋuk ɛ kɛ cɛ däman dɛ. Ka dhol jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Mi wee wä naŋ kui̱ mi. Ca garadan. Ca mɔ mi jiɛk. Oo. Dhɔl Tottenham. Mi wee kurɛ wä naŋ. Kɛn kurɛ rial kɛ gua yaŋ mi kuëë lɔ nyɔk thöp mi kui̱ mi. Ay, ay, ay. Kanɛ nhök ɣöö wëë kurɛ nɔmɔ. Ca gäk kɛ dhɔl Valencia. Ay. Cɛ, ka dhɔl Tottenham mëë kuëë kurɛ lɔ naŋ, ɛ dhɔl Tottenham. Yiëë. Dhɔl Valencia mëë kuëë kurɛ lɔ jek kɛ nyɔk. Ɛ offside. Kurɛ nɔmɔ ni. Ca lɛl la cɛ ci gua̱n ɛ kual. Ciɛ nyɔk kuɔth nyɔk gari. Yiëë ci kɛ tuɔŋ ni ɛ nyɔk. Ay, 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 kɛ kɔr minini tin ci wen in, cikɛ loc rɛc kɛ jɛ. Ka dhol jiɛk, mi wee kam däman Adebayo. Cɛ thöp, ay, ay, Azpilicueta. Cɛ, wɛ? Dhol jiɛk, kurɛ la lɛr cɛ kɛp ni, te ga gat jiɛk. Mi wee no̱o̱ŋ, cɛ yo, ay, ye, cɛ, ka dhol jiɛk, cɛ, ay, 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 ga cɛ kɛn kuc, ka dhol. O dhɔl Valencia, ma ga dhɔl Valencia mëë kuëë kurɛ lɔ naŋ, cuɛ naŋ, cuɛ yaŋ, cuɛ naŋ gua, cuɛ naŋ gua la mɛn cɛ kɛ rɛt piny. Yee! Ga dhɔl jiɛk, gat cuɛ kulɛ yuɔrɛ jɛ kurɛ ga dhɔl mɔ. Dee parɛ kɛ mi la cualɛ Neymar kɛ Barcelona ga dhɔl. Ok, ciɛ Barcelona, cɛ dui̱rɛ määth, dee parɛ kɛ Neymar kɛ mi la cuali Juber. Ga dhɔl jiɛk ɛlɔ̱ŋ gari. Yiëë, kä ŋuɔ̱t a bä wä kɛ wä nhiam ka thaal läpdiɛn.